Nkutheka kuti za Musa John pofika pano mwamva inu. Musa ndi mnyamata wa zaka 19 amene anapezeka ndi majumbo 78 achamba olemera makilogramu 134, ndipo Senior Resident Magistrate Bison Masonga wampatsa chigamulo Musa cha zaka 8 kuti akagwire ukaidi wakalavulagaga. Lero tili kukachere kumene Musa amachokera. Tifuna kuti ticheze ndi mayi ake a Musa. Kodi Musa ndi otani? Nanga Musa amapanga chani pa khomo? Kodi iwo akukhulupirira kuti Musa chamba chinali chake kapena ayi? Mumve zoona zake. This is The Citizen, conversations that matter. Tikhalire limodzi. Amama, muli bwanji? Achimwene, ndili bwino. Chabwino. Sindikuziwani, muli bwanji? Ife ndabwinobwino. Zikomo kwambiri. Tithokoze kuti mwatilandira kuti tili pakhomo pano. Zikomo kwambiri. Ndithudi, ndimafuna mutitsimikizire pano kuti Musa amachokera pano. Musa ni mwana wanga weniweni okondedwa wa namba 2. Wa namba 2. Muli ndi ana angati? Ndi ana 4. Ana 4. Amuna awiri, akazi awiri. Chabwino. Musa makhalidwe ake ndotani? Sindikumubakira mwana wanga, koma Musa samayamba ndi munthu aliyense. Oho. Ndipo Musa ndi ngati amalakwisa, mwina ndikankalipira mangokwiya, koma Musa ndi chikho sinandilakwirepo ine Musa. Oho. Sinabwera milandu iliyonse pano kuti Musa walakwitsa. Oho. Ndipo lero ndingodzimvera ndekha chisoni. Musa amasuta chamba, mayi? Musa sasuta chamba. Sasuta? Ayi. Kugulitsa? Ayi, ngakhale pang'ono. Sitikuzidziwanso zimenezo ngakhale pang'ono. Nkhani ya imene tamva kuti Musa anapezeka ndi majumbo achamba 78, kwa inuyo tafotokozani, inakhala bwanji? Ndizoona ifoti ine sindimadziwa. Nthawi imene ndinali ndili mtawuni, ndimakapanga kugawo kumene koko, ndiye cham'ma past 4 mmene malandira foni yachilendo, "Tatenga amayi, mwana wanu Musa watengedwa, ali ku polisi." Ndati, "Pa nkhani yanji?" Akuti, "Makhala kuno." "Ndimakhala kwakachere." "Bwani kwakachere tikambirane, koma musandaule, mwana sanalakwitse." Ndinanyamuka mtawuni ndiphuma kubwera kuno. Ntafika kunsewu kuimba foni, anthu aja anabwera kuti, "Abwana, tikakumane kwa amayi ena ake." Then nafunsa kuti, "Chachitika ndi chani mwana wanga?" Akuti, "Mwana wanuyo sanalakwe, kumapezeka nyumba ina yake mnasungidwa chamba, ndiye amakacheza meko ngati kwanzake." Apolisi amene? Eh, amene, ayi, amene ndi ayinaka chamba na bwani chambawo kuchoka nacho nkhotakota. Ndi anamasunsaka kwa nyumba kwa nyamata wina wake amene amacheza ndi Musa siku imene lolo. Oho. Ndi akuti mwana wangayo anapita kukacheza kwa nzake uja. Anzake anamuza kuti adakhala papa, ndikubwera kaye. Musa sanadziwe china chilichonse. Kuti angulisa kanthawi kamphindi kochepa, unatulukira mashaidi, "Tasegula nyumbayi." Musa kuti, "Akuno sikwathu, ndikundikira mwinake wa nyumbayi." Ndiye kenaka aja basi anangomenya chiseko kuchola kula nyumba mmoja, kupeza kuti muli matumba awiri achani achamba, chimene anachimasula nkukhala matumba majumbo 78. Kumutenga kuti umakana kwamba kumenya mwana uja, kumutenga pia naye ku polisi. Anammenya? Atanamenya ifo ati manebazi amene amaona kumene kokowo anandisimikiza atabwera pa nyumba pano kuti mwana uno anamenyedwa. Mwa ife tinamva chisoni. Anti ine kuchoka pamene posiku kumene lolo ndatenga anthu acha kuti ineyo ndifuna mwana wangayi mundiuze chona chokhachoka, kapena mwanayi namulemba ganyo ogulitsa chambachi, chifukwa kuti bizinesi imene sindikuidziwa. Anandiuza kuti ayi, sinamulembe ganyo, kwa mwanayo anangopezeka kumwangozi, iyeyo isamene apanga za chambayi. Anthu Ainaka chambaja. Ndiye zoti ndaneka chamba sinimadziwo, ndi amene wono kasi anthu ndi achilendo kwa ine. Anangoti ayi, katunduyo, koma musandaule, mwana mawa atani abwera. Andi mama ake tagona ona kuti tsiku kumenewo mama adanyamuka kuti asopita kulimbi lachinayi. Lachinayi ndapita kulimbi. Anakafuna mashahidi amene amutenga mwana uja, anandiuza kuti, "Mayi, ngati mufuna mwana wanu atuluke, mwana alibe mlandu una uliwonse, koma tikufuna mwini wake wa nyumba amene watani, anasunga chamba chimenechi. Akapezeka, mukamupeze, mukampeza ameneyoyo, mwana tikutulusa panda mlandu uliwonse." Ndipo Mwini wake wa nyumba zimamveka kuti wathawa pamenepo. Eh, ati mwini wake wa nyumba watani, wathawadi ndithu. Ndiye nauza, ndiye ndikampeza kuti sindimamuziwa? Akuti, "Musatifunse, mukasake ndinu munthuyo." Andinabwene kuno kwafunsa anthu mmudzi muno, kusakasaka, munthu sanatani, sanapezeke. Nayimbira foni, "Mundithandiza bwanji? Sakupezeka munthuyo." Akuti, "Mbwere mawa tikambirana." Akuti, "Mufuna mutuse mwana wanga pa belo." Koma apolisi anandikania kutuse mwana pa belo, and anandiuza kuti Pepani ndithu, pepani. Anandiuza kuti basi mwana kwenda kukala pa khoti lolemba mande lake. Titapita ku khoti, mwana uja sunalowe khoti. Ananena kuti basi mubwera Chinayi, tizemba mlandu pa 23. Nauza ochabwino, napempha yabone mwanayi ndipatseni belo, anandikanira usatipasa belo. Ndenu tinkati kudikira belo, kudikira mlandu Lachinayi. Basi no, ati mwana anamutenga Lachiwiri, mwamuzembesa kamuyimba mulandu, mayake kulibe. Anamimba mlandu uja, pofika Lachinayi unapezeka kuti mwana uja, ife tinangofika, anangotenga chibuku ichi cha khoti basi, nonkuwerenga werenga malamulo awo, mwanayi basi tukamumanga ukaidi wa zaka 8. Ndafunsa kuti palibe dando lililonse? Akuti palibe, mwana saulandoso china chilichonseyi. Anayimbidwa milandu inu kulibeko? Eh, nekulibe. Anangondiuza kuti basi mwana tamutani, tamufunsa, wavomera china chilichonse. And prosecutor ndamene anandiuza kunena kuti mwanayu ndamuuza china chilichonse, akanangondikana kuti iyeyu sana zinthu si zake, fana muzati avomere kuti zinthu ndi zake, nyumba semene apezeka chamba ikhale yakwani, yakwawo. Mwana uja anavomerera mantha mutenge mwana wanga. Ndi mmene nonkhani yamuseyatani yayindira pakana mwana wanga akamusiya kuchichinji. Kwa zaka 8. Chabwino mayi, pepani. Musa ndofunikira bwanji pakhomo pano, kupatula kuti mwina amagwira ntchito zina ndi zina pakhomo pano, amakuthandizani motani? Musa amandithandiza, ngakhale maneba zakhoza kukhala mboni yanga. Musa ndimamusiya pano, ndili mwana ulumala amene amamusamala iyeyo, mtsikana wa zaka 14. Mwina ali mnyumbamo, mukhoza kumuona mukafuna. Ndiyeno iye amakhala azimphikira mwanayo basi choncho. Ine mwina ke makhala makasakasaka, ndilibe sinthu ndingathe kuyenda ulendo kuti ndingathe kuyenda nkugona, sizimatheka, chifukwa kuti Musa ndi mwana wamuna amene amangomusamala mwana mmasana. Andili kuchakoka Musa afika lerolo, ine ndi pa mavuto akulu, ndikuzani, sindingachita china chilichonse pa moyo wanga pano. Chabwino, muli pa rent? Ndimakhala pa rent. Mulibe abambo ake amusa anatisiya, mwandiuza? Amuna anga anamwali ya 2018. Chabwino, koma muli ndi ana 4 amene mmasamala ndinu? Eh. And mwana wanu wachitatu ndi olumala? Eh. Chabwino, Musa amasamala mwana olumala, dzina lake Lakelo. Ndifuna kuti timuone Lakelo ameneyo, kuti kodi tikati kusamala tukamba chani? Monga mmene ananenera Mai John kuti ali ndi mwana wa zaka 14, mwana uyu dzina lake ndi Lakelo, ndiye ali apa. Kutereku ndiye kuti wasangalala, tukamba za iyeyu, wationa kuti tabwera. Mayi, mwanayu mwati ali zaka 14? Eh, zaka 14. Chabwino, ndi chani chimene mumapangira pa moyo wake mwanayu? Mwanayo chomwe ndimampangira pa moyo wake, ndimamchapira mathewera, ndimamudyesa, kumusambika, chilichonse ndimachita kumpangira amene amapangira baby basi. Kuti chilichonse amachita ochitiridwa? Palibe chimene amapanga ikha nchimodzi chomwe, palibe. Amavala thewera alilipa? Ndimamuveka thewera amene ali pauteko, wavala thewera mkatimo. Oh, chifukwa chimbudzi amachitira pomwepo? Eya. Panja maito Ayi. zimakhala bwa? Timachita mwina kunkokera kuti akapitidwe mphepo basi, ndibwezerese nyumba muno. Oho. Koma kumudyetsa, kudyaso yekha sadya? Ayi, chilichonse timachita Miyendo, chomudyesa. manja zonse sizigwira ntchito? Sizimagwira ntchito. Akuti achipatala akuti vuto nchani mwanayo? Achipatala anatiuza kuti vuto ndioti mwanayu ubongo wake mutu umu ndi ochepa. Oho. Samaganiza kuti mwina kapena angadye kapena atenge china chilichonse apange kanthu kapena agwire chinthu asewerese, samaganiza. Oho. Eh. Chabwino. Ndithudi. Ndiye John, Musa, inu mukapita ku business, mapanga business yanji? Ndimapanga, ndimagulisa mpunga mtawuni. Chabwino, inu mmati mukapita ku business, Musa amasamala mwanayo? Eh, amamphikira, amadyesejese basi. Mwina ngati wazipisira ande kuti iye chamamva chisoni pena, nanga nditani kuti ndine munthu amuna? Amatha kumuvula tsaza lija basi, nkutani, kumuveka kabudula. Eh, mwina siunaso paka kumusambika kumene sanali bwino, anamusambika kumene. Namva chisoni kwambiri kuti mwana mwamuna musiya chipinjo ngati ichichi, ndangomva chisoni kuma basi. Pepani kwambiri kuti zinthu zakhala zikuchitika chonchi. Musa, munanena kuti inu mukapita ku business, Musa ndi amene amamusamala lake? Eh. Chabwino, zimatani? Musa akakhala pano ndi amene amaphika chakudya nkumudyesa bwinobwino. Ngati mwina wazipisiranso, amatha kumusintha, kumuchosa kasaza kamene wavala, ndikutenga kena, ndikutani, ndikumuveka. Olo kumusambika kumene, amatha kumusambika kuti mwana yesali bwino, amamusambika kumene. Oh. Ndithu zimene Musa amazipanga, ndinaziona maso pa Mulungu ine. Ndiye panopa mmene Musa kulibe, zikutanthauza chani kwa lake? Ndipo kwambira siku kumene watengedwa Musa, tanthauzo lake lunana kuti palibe china chilichonse cha lakelo cha nzeru chimene chingachitike panopo, chifukwa chonena kuti inenso ndi pamavuto kuganizira kuti lakelo masamalidwe ake sangathekenso panopoyi, chifukwa kuti mwana amene madalira ndi Musa amene amasala ndi lakelo pakhomo. Koma ngati Musa palibe, inenso ndikuti ndine palibe basi. Ndiye kuti inunso ku business system? Ndipo sizingatheke panopo, sindingapite kwina chifukwa kulikonse. Mwana uyu sangakhale ndi kamtsikana kaja? Kamwana kaja nkakang'ono ka zaka 4, sangathe kusamala lakelo, sizingatheke. Chabwino. Ndithudi. Akutero mayi ake a Musa kuti Musa akakhala pa khomo pano ndi amene amamusamala mchemwali wake lakelo ali apayo, poti lakelo uyu sayenda alilipa, sangayimirire, samadya yekha, amachita kudyetsedwa, kuphikiridwa, ngakhale kusinthidwa thewera kumene. Ndipo lakelo ali apayo alibe ngakhale wheelchair kuti akhoza kutuluka kuno nkupita naye kwina kulikonse, koma amakhala mmene alilimo. Ndipo takhala pano ndi pa sitting room pamene pamagona m'bale wathu Musa amene kulibe, sichoncho? Eh, momwemo. Chabwino, mayi wanga, mama. Pepani kwambiri kuti zinthu zakhala zikuchitika chonchi. Ndikudziwa kuti mwakhudzika, ndikudziwa kuti ndinu wodandaula, koma mtundu wa Malawi muwuza kuti chani? Ndipo anthu amene ali m'maudindo, tikudziwa kuti mwina Musa adalakwitsa, adakapezeka malo olakwika pa nthawi yolakwika, koma muwadandaulira bwanji anthu? Chabwino, ine dandaulo langa ku mtundu wa Malawi, kwa anthu amene akufuna kwabwino, amene akundiona panopo, amene akudziwa ubereki ndi usauki wa munthu mmene ndikuvutikira ndi mmene ndimavutikira, ndikufuna mwana wanga ndichitepo china chake, mwana wanga nditulutsire, chifukwa pakali pano kuti moyo wanga ndopombonezeka poganiza moyo walakero sindingathe kumusamala ndekha, sizingatheke. Mwati andini makapanga timaganyoto, mwana wangayo azitani, azisamala zakeyo, ndikumapeza chakudya pakhomo pano. Koma mwene ndekha lero lino sogolo langa lililonse latani, latha, palibe china chonse chimene ndingathe kuchita. Komanso ndine ndemwe mwini wake amene ndikumakatha kumamusamala Musa kumene ali mwana wanga, ndikumene siku ndi siku kumene ndiwa pansi kufika kuchichiri kuti ndikampase chakudya, komanso chakudyacho ndipeze movutikira. Ndiye ndikupempha kwa mtundu wa Malawi wonse amene akundionera panopo, ineyo achitepo china chake, mwanange ndipulumutse. Mwanayi ndi wang'ono, chikhala kuti chamba chimene chandi changa ni bwezibwezi ndikumaliya kumazipereka mazionesa chonchi, ine sindikanachita ifo, ndi ndalama zambiri zimene zija, ndithudi. Chabwino. Mwati munapita kukamuona Musa? E, napita lerolo. Lero? E. Muti mmene timakumana muchokera kumeneko? Ndikuchokera kumwe kwene. Ali bwanji Musa? Ali bwino, kumabe akhala mokule ndi mwana kuti kwati dere zipenzeka mwana Musa sindingakwanise ifo mene ndimayenda pasi ndamano pandatopa mende kumandipweteka. Akumadandaula kuti muzikamuona? Akudandaula, e. Chabwino. Zikomo kwambiri. Ife tinafuna kuti tibwere tiaone mayi ake a Musa. Tadzimvera tokha tonse mmene akudandaulira, mmene akhudzikira. Ife sitidziwa malamulo, ife sitinganene pano kuti kodwala kwa ndani, koma nkhani mmene ilili ya Musa ndi mmene mwayimveramo. Ife tonse tikukhulupirira kuti pali ena ake amene afuna kuchitapo kanthu, ifenso tachitapo kanthu. Ife tikunena kuti ngati pali mwayi ndi kuthekera kuti Musa atuluke, tiyeni Musa atuluke.